Wiesz, to się już nagrywa wszystko teraz. Ja? Będzie dobrze. Dobra, no. Wszyscy widzą. Wiecie, wiele jest godzin. 24. A wasze stare co robią? Zimioki zbierają. W sensie ojcy. To mi się powiedział. Widać, że z rudy. A my do was rychtujemy kolejną porcję. A ty zawsze byłeś taki wyszczekany teraz. No dobra, no to co? No ale zagraliśmy ładną próbę, prawda? Jesteśmy przygotowani, żeby nagrywać. Tak, Kamil. Ja zagraliśmy fajną próbę. Zagraliśmy fajną próbę. Jesteśmy lekcję śląskiego. Prowadzimy trochę teraz życia. Grup. Będzie siedział. Kochani, Tak? Jakie te tempo? Doskonale. kochani, dla tych, którzy nie wiedzą, co ze sobą zrobić, gramy koncert. Kontrpeluta! 19! Kontrpeluta! Chodźcie z nami!